En un pequeño pueblo en Estados Unidos, Julia decidió ir a acampar sola en un bosque famoso por sus leyendas. La gente decía que muchos visitantes desaparecían sin dejar pista. Julia grababa un vídeo para sus redes mientras caminaba, mostrando la naturaleza y hablando del misterio del lugar. De repente, en la grabación se oye un ruido extraño detrás de ella. Se da vuelta, pero no ve nada. Al continuar, la cámara muestra que algo o alguien la sigue a distancia. Julia empieza a acelerar el paso, pero la señal del vídeo se vuelve borrosa. Al día siguiente, los guardabosques encontraron la cámara tirada en el suelo, pero Julia había desaparecido sin dejar rastro, como si se hubiera desvanecido en el aire. ¿Mito o realidad? Déjamelo en los comentarios.